Вӑхӑт 21 сехет те 8 минут. Эсир Чӑваш Ен наци радионе итлетӗр. Тӳрӗ эфирта яланхиллех кашни эрнекун, шӑматкун тата вырсарникун 21 сехет те, ну, темиҫе минутра каҫхи микс кӑларӑм. Ҫапла, Дима, сирӗнпе пӗрле тусӑмӑрсем Дмитрий Митяев, Ксения Алексеевна. Тата пультӑмӗнче Олег Иванов сасӑ режиссерӗ. Юлташӑмӑрсем. Ну, тусӑмӑрсем, Мингашин Хаксюшӑм. Эсир пирӗн кӑларӑмпа усӑ курса хӑвӑр ҫывӑх ҫыннӑрсене, юлташӑрсене ӑшӑ салам сӑмахӗсем калама пултаратӑр. Ун валли сирӗн 62 30 88 тӳрӗ эфир телефонӗпе шӑнкӑравламалла. Ку вӑл пӗрремӗш меслечӗ. Е 73 75 номерсене СМС-хыпар ӑсатмалла. СМС-хыпар пуҫламӑшӗнче, паллах, ултӑ саспаллирен тӑракан пӗр сӑмах Н-радио ҫырмалла. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче эпир хамӑрӑн сасӑ режиссерне Олег Иванова ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас килет. Олег, яланах ҫакӑн пек хаваслӑ пул, сывлӑхлӑ пул. Сывлӑх пулсассӑн юрату та пулать, телейӗ те пулать, укҫи те пулать, тем те пулать. Но, паллах ӗнтӗ, юратнӑ ҫынпа ҫемье ҫавӑрмалла пултар. О, тӗрӗс сӑмахсем. Ну, Олег, сана тепӗр хут ҫуралнӑ кун ячӗпе. Халь вара, тусӑмӑрсем, паянхи кӑларма пуҫлатпӑр. Валерий Дмитриев шӑрантаракан юрӑпа Тӗттӗм каҫ ятлӑ юлташсем. Ну, ку юрри паянхи каҫ ҫинченех пуль. Каҫӗ чӑнах та тӗттӗм, тусӑмӑрсем. Ку каҫ сирӗн каҫ пултӑр. Апла пулсассӑн кӗтсе илер, пуҫларӑмӑр. Кӗркунне, ылтӑн кунсем, асамлӑ каҫсем, каҫхи микс. Хура куҫлӑ, хура куҫлӑ кӗҫӗр тӗттӗм каҫ. Ман чӗре пӗр саншӑн уҫӑ, эс манпа калаҫ. Эс калаҫсан айвитлӗ, шуҫӑм тухиччен. Вӑтӑр пиллӗке эп ҫитнӗ сансӑрах пӗччен. Эс калаҫсан айвитлӗ, шуҫӑм тухиччен. Вӑтӑр пиллӗке эп ҫитнӗ сансӑрах пӗччен. Сансӑр кашни ир вӑраннӑ шухӑш сан ҫинчен. Эп сана ялан шыранӑ, шаннӑ эс пӗччен. Эпӗ шаннӑ, эпӗ ӗненнӗ, эп суйман хама. Шурӑ ҫӗмӗртӗм сиренӗн тухрӑн ман умма. Эпӗ шаннӑ, эпӗ ӗненнӗ, эп суйман хама. Шурӑ ҫӗмӗртӗн сиренӗн тухрӑн ман умма. Эфирта каҫхи микс юрлать. Ну, юлташӑмӑрсем, чӑннипех те ҫанталӑкӗ кӗр енне сулӑннӑран пирӗн хӑвӑртах каҫ пула пуҫларӗ, тӗттӗмлене пуҫларӗ. Ҫапла. Анчах та ку пӗртте пӑшӑрханмалла, пӑшӑрханмалли япала мар, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем ҫамрӑксемшӗн вӑл питӗ усӑллӑ. Ахальтен каламан ӗнтӗ вӑл, тӗттӗм вӑл ҫамрӑксен юлташӗ тесе. Ҫапла. Ну, халӗ вара паянхи кӑларӑмра пӗрремӗш шӑнкӑрава йышӑнатпӑр. Пирӗн пата Патӑрьел районӗнчен Татьяна шӑнкӑравлать. Татьяна Ыркаҫ пултӑр. Салам. Ну, Татьяна, мӗн сӑлтавпа шӑнкӑравлатӑр-ха пирӗн пата? Кама саламласшӑн эсир? Эпӗ хамӑн куммана саламласшӑн. 50 ҫулхи юбилейпа. Пирӗнпе редакци урлӑ эпӗ паян октябрӗн пӗрремӗшӗнче хамӑн хисеплӗ те юратнӑ куммана Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ериванова Людмила Михайловнӑна 50 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Манӑн кумма ялта хисеплӗ те хаклӑ хӗрарӑм. 24 ҫул ялти клубра директор пулса ӗҫлерӗ. Халӗ Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче магазинта сутуҫӑ пулса ӗҫлет. Эпӗ ӑна вӑрӑм кун-ҫул, ҫемьере телей, ачисемпе савӑнӑҫ, ӗҫре килӗшӳ, ӑнӑҫу сунатӑп. Тата вӑрман хӗрри тӑванӗнче ҫуралса ӳснӗ, паян виҫҫӗ тултараҫҫӗ вӗсем Кирилпа Данил Кирилловсен те ҫуралнӑ кунӗ. Вӗсене те эпӗ ырлӑх-сывлӑх, малашне сывлӑхлӑ ӳсме ырсунатӑп. Вӗсен ячӗпе Асамат ушкӑн юрлакан Улма йывӑҫҫи ҫуккӑ терӗр, ятне хӑвӑрталарӑр тата лартса парасса терӗр. Улма йывӑҫҫи. Юрлаканӗ Вӑрман хӗрри тӑванӗнче пурӑнакан кумлӑшӗ Галина Кузьмина тата Светлана Кузьмина. Спасибо сире. Ну, тавах. Ну, улма йывӑҫҫи юрри вӑл пирӗн пур. Анчах та эпир паян кӑшт урӑхларах юр итлешӗн-ха Асамат ушкӑн шӑрантараканнине. Мӗнлереххине кӑшт кайрах калатпӑр. Малтанах сире аса илтеретпӗр пирӗн СМС-портал номерне 75 75 тусӑмӑрсем Н-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче ҫырӑр. Пур СМС-хыпара та, паллах, тӳрех эфира кӑларатпӑр. Халь хатӗр вара пирӗн эфирта Асамат ушкӑн «Кайӑксем» ятлӑ юрӑпа чӑннипех те юлташӑмӑрсем кайӑксем кӑнтӑра вӗҫсе кая пуҫларӗҫ. Пурнӑҫра пулать такӑнасси те, чи кирли пуҫа усмалла мар. Савӑк кӑмӑл туяма мен ҫитӗ, тус-тӑван ҫеҫ пултӑр, пултӑр юнашар. Эй, тӗссен ялан пултӑр хавасла, чӗрере ан сӳнтӗр вут-кӑвар. Хамӑртан килетӗр-и малашлӑх, ҫӑлтӑр урлӑ ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул хыпар. Кайсем инҫе-инҫе вӗҫеҫҫӗ, ҫирӗп ҫунатсемлӗ пулнӑран. Пирӗн тӗслӗх вӗсенчен илесчӗ, малалла утсассӑн та ҫуран. Кайсем инҫе-инҫе вӗҫеҫҫӗ, ҫирӗп ҫунатсемлӗ пулнӑран. Пирӗн тӗслӗх вӗсенчен илесчӗ, малалла утсассӑн та ҫуран. Хӑш чухне пулать ӳкӗнесси те, пурпӗр тӑрӑпӑр ура ҫине. Пӗр-пӗрне пулӑшнине мен ҫитӗ, сутас марччӗ ҫывӑх, ҫывӑх туссене. Мӗскӗн мар чунпа пулса мӑнаҫлӑ, чӑвашсен ятне ярар мар. Пирӗн халӑх ӗмӗртен паласлӑ, малашне те тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ пулар. Кайсем инҫе-инҫе вӗҫеҫҫӗ, ҫирӗп ҫунатсемлӗ пулнӑран. Кӗркунне ҫулҫӑ тӑкӑнать. Каҫхи микс юрлать. Вӑхӑчӗ ҫавна май 21 сехетте 19 минут тусӑмӑрсем малла шӑватпӑр радио эфир тӑрӑх. Пирӗн пата Ксюша кам шӑнкӑравлать? Кала-ха тархасшӑн. Пирӗн пата Комсомольски районӗнчен Галина Михайловна шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Галина Михайловна, ырӑ каҫ пултӑр. Никитин Александров Анатольевича саламлашӑн хамӑн ача пулать ӗнтӗ вӑл. Аха. Тата малалла мӗне Киселев Руслана пӗрле ҫура пӗрле ҫуратрӑмӑр. Тата хамӑр касри куммана Курицына Вера Георгиевнана саламласшӑн. Итлетре мана? Итлетпӗр. Паллах итлетпӗр. Мӗн сӑлтавпа саламлатӑр-ха эсир вӗсене? Главный хуҫа, правительство председателӗ Владимир Владимирович Путина саламласшӑн. Ӑслӑ ҫынпа ача ҫуралнӑшӑн савӑнап-ха. Ну, Юрий ларса паратпӑр, да? Галина, паллах, сӑмах ҫук. Ну, Галина Михайловна, тепӗр хут тавашӑн. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Пекки Дима. Ага. Ксюша, итле-ха, паян питӗ интереслӗ уяв. Паян пӗтӗм тӗнчери йӑл кунӗ. Чӑн апла пулсассӑн юлташӑмӑрсем йӑл кулатпӑр, пӗр-пӗрне йӑл кулӑ парнелетпӗр. Ну, паллах ӗнтӗ, хӑвӑр та хӑвӑр йӑл кулса илсессӗн питӗ кӑмӑллӑ пулмалла. Ҫапла. Ну, халӗ вара каҫмис кӑларӑмра пӗлтерӳ. Тимлеттер октябрӗн ҫирмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче Типшӗм Сашукӑн пысӑк уяв концерчӗ иртет. Чуна уҫакан юрӑсем ҫӗнӗ альбом презентацийӗ иртет. Концерт 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Билетсене культура керменӗн кассипе тата кассинче тата саккӑр тӑхӑрҫӗр ҫирӗм ҫиччӗ тӑхӑрҫӗр тӑхӑр вун тӑхӑр ҫирӗм тӑхӑр утмӑл тӑваттӑ телефонпа шӑнкӑравласа туянма пулать. Тепӗр хут саккӑр тӑхӑрҫӗр ҫирӗм ҫиччӗ тӑхӑрҫӗр тӑхӑрун тӑхӑр ҫирӗм тӑхӑр утмӑл тӑваттӑ. Шур Мерседес малла каҫхи микс кӑларӑмра кӗтсе лар. Пырать вӗрҫен Мерседес ураписем ҫӗре лекмеҫ хуҫи камне. Эпӗ пӗлмес, эпӗ пӗлмес, ӗмӗтӗмри машинӑпа кӑҫал кӑна тунӑ ҫулпа текех ҫуран. Ҫӳрес килмест, ҫӳрес килмест, шур Мерседес. Жидел номерӗ виҫҫӗчче пӗтерчӗ веҫ. Голливуда ҫитеринче шур Мерседес. Епле туянӑ ҫав шыва эп пурпӗрех. Ҫӳреп ҫав тимӗр лашапа. Туссем сутаҫ тимӗр хӑйма ҫӳреҫҫӗ Опель Маздӑпа эпӗ ҫаплах. Илеймес велосипедта хӑшӗсем сутаҫ пасарта, какай ҫиеҫ ресторанта эп газельпе. Шӑнкӑртататӑп концерта. Шур Мерседес жидел номерӗ виҫҫӗчче пӗтерчӗ веҫ. Голливуда ҫитеринче шур Мерседес. Епле туянӑ ҫав шыва эп пурпӗрех. Ҫӳреп ҫав тимӗр лашапа. Эп ӑна пӗрех туянӑп, унсӑрӑн вилсе выртаймӑп. Юрӑсем кӗвӗлеп ҫӗрӗпе, пулӗ ман шанатӑп пӗтӗмпе. Ҫӳреп лавккана эп Бентлипе, хуньӑм кассине Порш Кайенпе. Илсе парӑп хамӑр ачана, пурпӗр ӗненетӗп шӑпана. Эпӗ тата илӗп вертолет, уҫлӑх карапӗпе самолет. Шурӑ джип канӑҫ памасть, ҫав Мерседес ҫывӑрттармасть. Шур Мерседес, жидел номерӗ виҫҫӗчче пӗтерчӗ веҫ. Голливуда ҫитеринче шур Мерседес. Епле туянӑ ҫав шыва эп пурпӗрех. Ҫӳреп ҫав тимӗр лашапа. Шур Мерседес, жидел номерӗ виҫҫӗчче пӗтерчӗ веҫ. Голливуда ҫитеринче шур Мерседес. Епле туянӑ ҫав шыва эп пурпӗрех. Ҫӳреп ҫав тимӗр лашапа. ҫиччӗ тет. Ну, тӗлӗнсе карӑм тет, тата тет, паллах, питӗ хытӑ савӑнтӑм тет. Ну, чӑннипех те, Саша, эпӗ те саншӑн савӑнатӑп. Ҫакӑн пек ятарласах эс ҫырнӑ юрӑ валлиех пулин те ҫакӑн пек юрӑ тен, ятарласа тен ҫакӑн пек машина илес туянас тенӗ. Халӗ вара эпир шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Пирӗн пата Патӑрьел районӗнчен Светлана шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Светлана, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ сире те. Ага, Светлана, эпир сире тимлесех итлетпӗр. Эпир Патӑрьел районӗнчи Шӑлавки районӗнчен тапрӑха. Ӑна эпир 70 ҫулхи юбилейпе поздравить тӑвасшӑн. Ырлӑх, сывлӑх, телей, иксӗлми кун-ҫул. Юнашарти мӑшӑрне упрама сӗнетпӗр эпир ӑна, хӑйне те кӑштах упратӑр-ха вӑл. Тата эпир пирӗн кӳршӗн кунта Осипов Петр Николаевичӑн 45 ҫулхи юбилей выходнӑйсенче мӗне ирттересшӗн. Эпир тоже ӑна вӑрӑм кун-ҫул телей сунасшӑн. Вара юрӑ ҫав Мӗнле юрӑ ыйтмалла-ши ӗнтӗ? Ну, юрать, эпир хитре юррине, паллах, лартса паратпӑр. Тавах, Светлана пирӗн пата шӑнкӑравланӑшӑн татах шӑнкӑравлӑр. Халӗ вара пирӗн пата килнӗ СМС-хыпарсене вулатпӑр. Акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ-ха кунта. Вулар, вулар, пуҫларӑмӑр. Поздравляю свою маму, Шарукову Галину Витальевну, с 58-летием. Люблю тебя, мамочка моя, ты самая лучшая. Тесе ҫырать, ну, хӗрӗ пулас ӗнтӗ ку, ҫапла е ывӑлӗшӗ. Пӗлместӗп, тӑхӑрунсакӑр хӗрӗх ҫиччӗпе пӗтекен абонент ҫырнӑ кӗскен каласассӑн. Но Галина Витальевна, эпир те сире пӗтӗм чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Тепӗр СМС-хыпар Кӳкеҫре пурӑнакан Иванов Валерий Васильевича ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Ун ячӗпе манран Стас Владимировпа Алена юрлакан юрра Сана кӑна парне юрӑ юрӑ парне пултӑр. Юрату, килӗшӳ, ӑнлану, сывлӑх сунатӑп тесе ҫырнӑ пирӗн эфир пирӗн пата сакӑн виҫҫӗ аллӑ саккӑрпа пӗтекен абонент юлашкинчен вара тав та пуҫ тесе ҫырнӑ. Тархасшӑн, тархасшӑн, тусӑмӑрсем татах ҫырӑр. Эпир сирӗн кӑмӑлра халех тивӗҫтеретпӗр. Пирӗн эфирра Алена тата Стас Владимиров шантаракан Сана кӑна юрӑ эфира тухать. Эпир те Валерий Васильевича хамӑртан ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Телей, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Яланах телейлӗ пулӑр. 73 75 пирӗн СМС-портал номерӗ Н-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче тусӑмӑрсем ҫырӑр. Пур СМС-хыпара та тӳрех эфира кӑларатпӑр. Кӗтнӗ сана, кӗтнӗ тахҫанах, ҫу илемӗнче Тӗл пултӑм тинех сана. Ах, савни, савни, эс туятӑн-и? Эпӗ ҫуннине, пӗр сана куҫ хывнине. Эпӗ мӑшӑр туяма, савни сана кӑна парнелӗп эпӗ чуна. Саншӑн ҫеҫ пӗр уйрӑма, тапса тӑрать чӗре, савни пӗр саншӑнах. Манӑн тӗлӗксем сан ҫинчен вӗсем, манӑн утӑмсем сан пата туртакансем. Ах, савни, савни, эс туятӑн-и эпӗ ҫуннине, пӗр сана куҫ хывнине. Эпӗ мӑшӑр туяма, савни сана кӑна парнелӗп эпӗ чуна. Саншӑн ҫеҫ пӗр уйрӑмах, тапса тӑрать чӗре, савни пӗр саншӑнах. Эпӗ мӑшӑр туяма, савни сана кӑна парнелӗп эпӗ чуна. Саншӑн ҫеҫ пӗр уйрӑмах, тапса тӑрать чӗре, савни пӗр саншӑнах. Тӑрӑ юрату, Тӑрӑ юрату, ячӗ тымарне, ячӗ тымарне. Хӗпӗртет. чун. Хӗпӗртет-ҫке чун. Тусӑм эсӗ савнипе. Пирӗн туйӑмсем иккӗн пӗрлешсе ярӑнаҫ вӗҫсе мӑшӑр пурнӑҫ хумӗпе. Пӗтӗм ӑшӑ туйӑма савни сана кӑна парнелӗпе те чуна саншӑн ҫеҫ пӗр уйрӑма тапса тӑрать чӗре савни пӗр саншӑна. Пӗтӗм ӑшӑ туйӑма савни сана кӑна парнелӗпе те чуна саншӑн ҫеҫ пӗр уйрӑма тапса тӑрать чӗре савни пӗр саншӑна. Пӗтӗм ӑшӑ туйӑма савни сана кӑна парнелӗпе те чуна саншӑн ҫеҫ пӗр уйрӑма тапса тӑрать чӗре савни пӗр саншӑна. Радио Хумсем. Юратнӑ юрӑсем. Каҫхи микс. Пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан, юлташӑмӑрсем, эпир те сире пурне те ырӑ каҫ пултӑр тесе калатпӑр. Пирӗн тӳрӗ эфирта каҫхи микс кӑларӑм вӑхӑт 21 сехетте 31 минут. Ксения Алексеевна тата Дим Митяев пульт, ох, тур, пульт умӗнче мар, микрофонсем умӗнче, пульт умӗнче Олег Иванов сасӑ режиссерӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче ӗҫре, юлташӑмӑрсем. Вот сире... Маттур, патриот вӑл пирӗн. Ҫапла ӗҫне юратать ӗнтӗ. Ага. Тепӗр шӑнкӑрав. Регина васкать тӳрӗ эфира. Комсомольски районӗнчен. Регина, салам. Ырӑ каҫ пултӑр. Итлетпӗр сана. Ҫӗнӗ Мӑратра пурӑнакан юратнӑ кукамая Павлова Лидия Ивановна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Саламласа Карасовсен ҫемйипе Павловсен ҫемйисем. Питӗ аван. Ой, хӑвӑрт вуласа патӑн. Тата мӗн те пулсан ҫырни сунта хучӗ ҫинче? Регина. Э? Э? Ну? Ҫырман тет. Ҫырман. Ну, юрать, Регина, тавах шӑнкӑравланӑшӑн пирӗн пата. Тӑтах шӑнкӑравла. Татах шӑнкӑравла, сана пирӗнтен каҫхи микс кӑларӑмран пысӑк салам йӑтса каятны. Регина, йӑтса каян. Ну, йӑтса каян пулассӑн питӗ аван. Аҫупе аннене те кӑштах пар юрать пирӗн саламне. Татах шӑнкӑравла. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн СМС-портал ӗҫлет 73 75 Н-радио ҫыру пуҫламӑшӗнче халех вуласа паратпӑр черетлӗ СМС-ҫырӑва Ксюша тархасшӑн. Сывлӑх сунатӑп сире, Ксения тата Дима. Салам. Салам пултӑр. Сире манран кучченеҫсене пачӗҫ-и? Шел, сире кураймарӑм пырсан салампа Галя Каҫалтан. Ну, Галина, питӗ пысӑк тав сире тутлӑ кучченеҫсемшӗн. Чӑнах та пире пачӗҫ тутлӑ Вот, вот, вот. кучченеҫсене. Ну, ҫав тери питӗ тутлӑ, Галина. Мӗнле тав тумаллине те пӗлместпӗр. Эпле. Малтанах пӗчӗк пӗчӗк ҫеҫ, ну, унпа анчах мар ӗнтӗ, Ксюша, юр лартса парас килет. Галина ячӗпе паллах Ҫапла. юрӑ лартса паратпӑр. Ну, Галина, тепрехинче эсир пирӗн пата килсессӗн эпир сире курасса шанатпӑр. Паллах ӗнтӗ, банкисене каялла парса яратпӑр, паллах, пушӑлла мар. Вӗсене Ҫапла. эпир тултарса парса яратпӑр сире. Ага. Ну, хальлӗхе вара Валентина Кузнецова сире валли парне Сан ятупа ятлӑ юрӑпа. Тусӑмӑрсем, тепӗр хут пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Вырӑнта лармастпӑр, хускалатпӑр та ташлатпӑр. Кайрӑмӑр! Тӗл пултӑм ӑнсӑртран сана, юрату мар куҫҫуль кӑна. Шӳтлесе ҫеҫ выляса, килет те машӑн чуп туса. Паян вара тем хӑратать, сана курсан чӗре сурать. Хӑратӑп халь сана курма. Радио. Каҫхи микс. Ҫапла тусӑмӑрсем, пирӗн кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Аха, вӑхӑчӗ вара ҫавна май 21 сехете 37 минута ҫитрӗ. Эпир вара сирӗнпе паян 22 сехетчен ҫавӑнпа та юлташӑмӑрсем васкӑр ҫывӑх ҫыннӑрсене ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе савӑнтарма. Черетлӗ шӑнкӑрава йышӑниччен тепӗр хут аса илтеретӗп пирӗн СМС-портал номерне тусӑмӑрсем кӗске номер тӑватӑ цифра унта ҫиччӗ виҫҫӗ ҫиччӗ пиллӗк Н радио ҫыру пуҫламӑшӗнче кунта ултӑ саспалли тусӑмӑрсем пробел хыҫҫӑн сирӗн ӑшӑ саламсем ҫырӑр пурне те вуласа паратпӑр. Пирӗн пата халӗ Комсомольски районӗнчен Алена шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Алена, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Салам. Ну, Алена каҫма пуҫличчен радиоприемникне кӑшт кӑна пӗчӗклетӗр-ха. Вара итлетпӗр. Ах, эпир хамӑрӑн инкене Павлова Лидия Ивановна чаплӑ сумлӑ юбилее тебе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей ачисенчен пархатар курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем Галя аппӑшӗ, Алена, Артем тата Андрей. Ҫавӑн пекех паян манӑн килентешӗн Артемьева Эльвира Олеговнӑн та ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та эпӗ питӗ хытӑ саламлатӑп. Юрату, телей, ачисенчен пархатар курмалла пултӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн ыран тата тем пысӑкӑш уяв. Манӑн кум Евдокимов Николай Владимирович хӑйӗнпе пӗрле ӗмӗр-ӗмӗрлеме арӑм суйласа илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ. Вӗсене те эпир чун-чӗререн саламлатпӑр. Ага, ӑнланмалла. Ну, Алена эсир шел пулин те каламарӑр Лидия Ивановна миҫе ҫул тултарнине. Вӑрттӑнлӑхра Каламасан та тытса ӗнтӗ. Миҫе? Миҫе Алло. тултарать Алена? 55 ҫул. Апла пулсан вӑл паян 2,5 тупнӑ. А-а. 2,5. 2,5 лартса панӑ. Аха, Ӑнланмалла. Ну, юрать, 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 Алена, тавах пирӗн пата шӑнкӑравланшӑн. Тӳре эфира хӑнана татах та кӗрсе тухӑр. Сире пир... Ой, юрать. Ну, Алена, камай тетпӗр? Хурӑнташ ушкӑн тӑварсене сума тӑвар. Юрать, халех Хурӑнташ ушкӑна тӳре эфира кӑларатпӑр. Тусӑмӑрсем кӗтсе илер. Юрне тенӗ вӑхӑтра утмӑл иккӗ вӑтӑрса кӑнсакӑр тӳре эфир телефонӗпе. Шӑнкӑравлӑ. Каҫхи микс, микс ҫӗнӗ юрӑпа. Мӗн сунартан тӑвансене? Мӗн калар тӑвансене? Чун-чӗре ыйтнипе пуҫ таяр тӑвансене. Куҫран куҫа ҫеҫ пӑхса ӑшшӑн йӑл-йӑл кулар. Савӑк юрӑсем пӗрле шӑрантарар тӑван. Ӑнтаварпа пиҫнӗ тенелӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗр ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Ӑнтаварпа пиҫнӗ тенелӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗр ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Каҫхи микс. Ҫапла, тусӑмӑрсем, тӑванпа тӑван пурӑннине мӗн ҫиттӗр? Тӑван санпа юнашар пулни ҫав тери пысӑк телей. Ҫавӑнпа та ӳркенсе тӑмасӑр пирӗн пата 62 38 тӳрӗ эфир телефонӗпе шӑнкӑравлӑр. Енчен те сире пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитме йывӑртарах пулсассӑн тархасшӑн. 73 75 номер ҫине СМС-хыпарсем ӑсатӑр. СМС-хыпар пуҫламӑшӗнче ултӑ саспаллирен тӑракан пӗр сӑмах Н-радио. Ҫапла. Ҫырма мансан кайӑр, унсӑрӑн сирӗн СМС-хыпарсем пирӗн пата килсе ҫитеймеҫҫӗ. Слушай, пирӗн ята кӑларӑм тетни билетне мӗнле ҫырнӑ чатра? Каҫхымыкс тенӗ. Аранте пирӗн кӑларӑм вӑл тӗрлӗрен илтӗнет чылайӑшне. Ҫавӑнпа та эпир кӳренместпӗр, анчах та вӑл пур пӗрех вӑл пирӗншӗн Каҫхи микс. Микс ҫапла. Ксюша, итле-ха. Эп вӗт-ха Микс отпуск... сӑмахӗ хӑех калать ӗнтӗ. Эп вӗт-ха отпуска каяп кӗҫех. Ҫапла, Дима, эс телейлӗ, сансӑр тунсӑхлатӑп ӗнтӗ, ну ӗнтӗ юрать. Кайран вара эпӗ отпуска каятӑп. Пӗлет нимӗн чухлӗ. Пӗлетӗп, Дима, виҫ эрнеллӗх мана каларӗҫ паян пуҫлӑхсем. Йӗрсе вилеттӗмччӗ, кулянса вилеттӗмччӗ. Ай-яй-яй. Мана ятвӑра куракан хӑнасем кураҫ пулин те мӗнлерех эпӗ тунсӑхлӑ пулнине. Ну, юрать. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра пӗлтерӳ тусӑмӑрсем тимлетлер. Октябрӗн ҫирӗмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче типшӗм Сашукана пысӑк уяв концерчӗ пулать. Чуна уҫакан юрӑсем ҫӗнӗ альбом презентацийӗ иртет. Концерт 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Билетсене культура керменӗн кассинче тата саккӑр, 927, 999, 29, 64 телефонпа шӑнкӑравласа туянма пултаратӑр. Телефонне тепӗр хут ҫырӑр саккӑр тӑхӑрҫӗр 27 тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун тӑхӑр 29 64 хула чӑвашӗ малла пирӗн эфирта Типшӗм Сашук тата Алина Выгетова. Эп халь Шупашкарта пурнап, Сергей Турчинова палап, кӑнтӑрла иртиччен ҫыврап, ҫурҫӗрччен майӑлта ларап. Манӑн шӑшичче ҫырмара, суймастӑп иккӗмӗш хутра, кантӑкӗ пӑхать Атӑла, уҫать-ҫке манӑн кӑмӑла. Пурпӗрех туртать яла, калаҫмашкӑн чӑвашла, улӑх тӑрӑх ҫӳреме, ӗне сурӑх ҫитерме. Пурпӗрех чунӑм ялта, лартас килет купӑста, кӑкӑр тулли сывласа, хам пурӑннине туйма. Пурпӗрех туртать яла, калаҫмашкӑн чӑвашла, улӑх тӑрӑх ҫӳреме, ӗне сурӑх ҫитерме. Пурпӗрех чунӑм ялта, лартас килет купӑста, кӑкӑр тулли сывласа, хам пурӑннине туйма. Эпӗ халь хулара курнап троллейбуспа ӗҫе каяп шалу илсен тӗп пасартан тӗтӗмленӗ чӑх туяна тӑван килӗм пушӑ ларать хура ҫырмансӑр макӑрать эх суха пуҫ тытас килет юланутпа ҫӳрес килет пурпӗрех туртать яла калаҫмашкӑн чӑвашла улӑх тӑрӑх ҫӳреме ӗне сурӑх ҫитерме пурпӗрех чунӑм ялта лартас килет купӑста кӑкӑр тулли сывласа хам пурӑн. шухӑша хӑш чух интернетра ҫыру ҫыра. Кунта эп чисти кӑткӑ пек, эпӗ пуррине кам пӗлет. Кун хыҫҫӑн кун чӗрем хытать, ара халь хулара пурнап. Пурпӗрех туртать яла, калаҫмашкӑн чӑвашла, улӑх тӑрӑх ҫӳреме, ӗне сурӑх ҫитерме. Пурпӗрех чунӑм ялта, лартас килет купӑста, кӑкӑр тулли сывласа, хам пурӑннине туйма. Пурпӗрех туртать яла, калаҫмашкӑн чӑвашла, улӑх тӑрӑх ҫӳреме, ӗне сурӑх ҫитерме. Пурпӗрех чунӑм ялта, лартас килет купӑста, кӑкӑр тулли сывласа, хам пурӑннине туйма. Ылтӑн кӗркунне каҫхи микс. Ага, Ксюша, кӗркунне тенӗрен чӑнах та ылтӑн. Ылтӑн кӗркунне, чӑнах та, Дима. Ҫавӑнпа та пулин те ялалла туртать. Халӗ вӑрманта ҫав тери нумай кӑмпа тесе калаҫҫӗ. Ну, пуҫтарса пӗтермелле, татса пӗтермелле мар тесе калаҫҫӗ чылайӑшӗ. Ҫапла. Ну, Ксюша, пирӗн пата Йӗпреҫ районӗнчен Галина шӑнкӑравланӑччӗ. Халӗ те шел пулин татӑлса кайрӗ. Тепӗр шӑнкӑрав йышӑнатпӑр, алло, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Ксюшӑна тата Димӑна кулӑш, кулӑш кунӗ ячӗпе чӗререн саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Ҫавӑн пекех ырӑ ир Чӑваш Ен ҫулталӑк тултарнӑ ятпа та сире мӗнпур чӗререн саламлатӑп. Ксюша тата Дима, хаваслӑх кӑмӑл, ырӑ, ырӑ кун-ҫул сунатӑп. Сирӗн питре йӑл кулӑ ҫиҫтӗр ялан. Ҫавӑн пекех паян Олег Ивановпа ҫуралнӑ кун ячӗпе пӗтӗм чӗререн саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, питӗ ҫинче кулӑ ял ҫиттӗр. Ан кулянтӑр, ан, ан кулянтӑр, ан хурлантӑр. Чӑваш Ен радиора нумай-нумай ҫул ӗҫлетӗп. Ну, тавах, Регина, тавах. Ну, маттур та эсӗ, Регина. Тавах ырӑ сӑмахсемшӗн. Халӗ вара пирӗн пата 73 75 номер ҫине килнӗ СМС-хыпара вулар-ха. Вулар, вулар. Поздравляем свою мам... Поздравляем свою мамочку Ренату Васильевну с днем рождения. Желаем счастья, здоровья и благополучия. Просим передать песню Алексея Шадрикова с поздравлением дочери Вероника Кристина, деревня Кольцовка, тесе ҫырнӑ ку СМС хыпарта. Ну, апла пулсассӑн тусӑмӑрсем халех ятарласа Рената Васильевна валли Олег Иванов сасӑ режиссер пирӗн эфирта Алексей Шадриков тусӑмӑрсем. Кам валли-ши ятлӑ юрӑпа юлташӑмӑрсем паллах кумек ыйту памастпӑр. Халех Рената Васильевна валли юрӑ лартса паратпӑр. Аха. Пуҫланчӗҫ ҫумӑрсем, кӗрхи сив ҫумӑрсем, хӗвелте курӑнмасть ман тӑлӑх кантӑкран. Нумайччӗ сӑмахсем, каламан сӑмахсем, халь тухса кайрӑн та калаҫап сывлӑшпа. Кам валли-ши ҫак юрӑма? Мӗн тӗллевпе халь пурӑнам эп юратса? Эс манмасан леш пурнӑҫра эс пулӑнман. Пурнан пуль малалла, санпалах урӑхла, ҫак сӗмсӗр пурнӑҫра сӗмсӗр пулмалла та, пӗрине савмалла, тепринпе пулмалла, ыратӑвне вара ӑҫта-ши хумалла? Кам валли-ши ҫак юрӑма? Мӗн тӗллевпе халӗ пурӑнам эп юратса? Эс манмасан леш пурнӑҫра. Тусӑм, пар сассуна, шӑнкӑравла, 62 30 88. Каҫхи микс. Юлташӑмӑрсем, сире валли ӗҫлетпӗр, анчах та шел пулин те пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пынӑ май эпир юлашки шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Пирӗн пата Ҫӗрпӳ районӗнчен Сергей шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Сергей, ырӑ каҫ пултӑр. Салам пултӑр, Сергей. Ырӑ каҫ пултӑр. Ну, Сергей, тахҫанах шӑнкӑравламан эс пирӗн пата ӑҫта ҫухалтӑн? Юна юрать. Мӗн сӑлтавпа пирӗн пата тӳре эфира паян? Хамӑн патне ҫыракун ячӗпе саламласшӑн. А, мӗн ятлӑ-ха вӑл? Он Иран ҫырава кунӗ. Мӗн ятлӑ вӑл? Кирилл, Кирилл Виталий Валерий Петрович. Валерий Викторович? Валерий Петрович, Валерка ятлӑ, Кирилл. Валер, Валер ятлӑ, ҫапла-и? Аха, ну мы... Аха, мӗн сунатпӑр-ха эпир ӑна? Ҫапла пултӑр, Сергей. Урӑх тӑвансем пулаҫҫӗ-и санӑн? Тен, аҫупа аннӳне салам калас килет? Хамӑн аннене салам каласшӑн. Мӗн ятлӑ-ха? Атнене салам каласшӑн. Фамилия кама палать. Юрать. Сергей, кама итлетпӗр? Константин Юрков. Мӗнле юра? Константин Юрков. Юрать. Куҫусем юрра ыйтрӗ Сергей пирӗнтен. Тавах Сергей шӑнкӑравланӑшӑн ыр каҫ пултӑр сана. Ну, халӗ вара Дима пирӗн хамӑр радио текенсемпе сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫапла. Сирӗнпе пӗрле пӗр сехет хушши Ксения Алексина. Дмитрий Митяев пультӑмӗнче Олег Иванов сас режиссерӗ пулчӗҫ. Юлташӑмӑрсем эфирта тепре тӗл пуличчен ан тунсӑхлӑр ыран. Эпир сирӗнпе тепӗр хут 21 сехетре тӗл пулатпӑр. Ҫапла, ыранччен тусӑмӑрсем пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Халӗ вара Константин Евруков пирӗн эфирта. Куҫусем, сан куҫусем. Ҫапла, Дима, ҫапла майпа эпир санпа юрласа сывпуллашатпӑр. Ҫапла. Каҫхи микс.